Kekatamung kanya-kanyang panalangin para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Blesilda and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Governor Dennis Pineda, Vice Governor Lilia Pineda, Ducut Flores family, Lilian, Josefina, Cecilia, Cornelius Ducut, Herminia Maninang, Victorio Ducut, Manuel, Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry, Mandrick, Mick, Erica, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Juanita, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Joe and Nireo Tantenco, Marilu and Rex Lespendor, Erwin and Erwina, Jade, Jerome and Jasmine Roel Diwa, Andrew Maninang, Nicolas and Ami Sikat, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Annalyn and Joel Hinco, Jess and Meli Soriano, John and Juanita Mañalak, Rodel and Jinky Mañalak, Eduardo Gilas, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Cheryl Regala, Jasmine and Bong Minaves, Tess and Romeo Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Francis Lasco, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Adolfo Garcia, Rodrigo Ocampo, Bienvenido and Anicia Tungul, Braulio and Abreta Manlutak, Banda 48 Lumanog, Edson and Eloisa Lumanog, Mike, Nico and Maiko Bautista, Romeo, Tita, Erica and AJ Lumanog, Jess and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalak, Mike and Diane Marin, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, BNP Choir and family, Arturo Sr. and Christy Torres, Veli and Lorna Visconde, Pearly Lopez, James and Alisa Santiago, Rosario Roque, Sian and Carlen Dizon, Robert and Lenny Cruz, Boy Manabat, Evian Water and Refilling Station, Ronel Tongco, Rosalinda Manaloto. Para king birthday da ri Carmelino Manila, Jensen David, Jake Aguilar, Josephine Toledana, Reynalyn Sason, Luan Dizon, Rosario Baluyot, Cherry Ocampo, para king safe travel nang Arceli Carreon. Para king makapasubaling kayadwanan di Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Marie Hazel and EJ Valentino, Joseph and Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Josie Yumul, Randy Kayanan, Reggie Calma, Jason Reyes, Jonah and Jeffrey Reyes, Stephanie Mendoza, Leila Gasa, Kiana Cabilao, Florentino and Melba Suva, Eileen Gonzalez, Reina Sanggalang, Francisco Mangiliman, Fonciano, Juanita and Nenita, Rosario and Eduardo Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Lea Gonzalez, Kate Gilias, BJ and Fatima Dolly Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chrissy Charing, Kristan and Jenaline Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Vitug, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, Minerva Concepcion, Charmaine Cariza, Randolph Latorre, TJ Castro, John Mark Abarde, Patrick Miguel Bisda, John Alfred, April, Aliana, Marie, Anika, Alfredo Jr., and Alicia Kayanan, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle and Jacinco, Stephanie Magtoto, Kiana Cabilao, Leila Gasa, Kristen Lapira, Marinel David, Yen Lopez, Paul Aquino, Kena Ibon, Mark Ibon Sanchez, Bobby Albert Van Yano, Froilan Dalit, Rodel and Jinky Manyalak, Jonathan, Beverly, Jervis, Ivan and Scarlett Bautista, Narding and Trising Bautista, Abner Eugene Gosum, Mark Henner and Cherry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Eldrian Abron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, John Paul Isaac, Frances Joy Ocampo, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Mary Chloe Mahia, Patrick J. Serrano, Nova, Niel, Nicole, Nisha Ocampo, Jolan Pineda, Ala, Jolly, and Celia Pineda, Sally Santos, Nesnes Sumang, Antoinette Tuason, Annette Lakindanum, Adrian Carl Payad, Carlo Roque, Carlos Roque Iti, Jessica May Roque, Shed Alfonso, Jocelyn and Cesar de los Santos, Joan Anthony So. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mizzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Rufina Bague, Natividad Ocampo, Domingo Kayanan, Janela Malik, Marife Capid, Micaela Yumi Pangan, Antonia Guevara, Divina and Nasing Evangelista, Catalina David, Belen Manyo, Bonatina Sanchez, Armando Dungca, Karen Bautista, Eleuterio Ocampo, Rosario David, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Araceli Valerio, Grace Cancio, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Omer Pagador, Veronica Bustamante, CJ, Eileen, Akiko Tsukamoto, Jordana Mezzetti, Gariel Ragonesi, Edward Manlutak, Aiden Marcus Lopez, Terence Davis, Louis Gosum, Rosario Gilas, Mark Villa, Jose Castro, Josefina Calma, Luis Bisda, Leonardo Kayanan, Vicente Borlongan, Dionisio Cuenco, Norma David, Erlinda David, Romeo Lasco, Josie Hinco, Maria Gracita Santiago, Angelita Dabu, Irene Usman, Lucia Flores, Romela Pantig, Matthew Magcalas, Aileen Ocampo, Angelito Ocampo, Marita Paule, Ernesto Mendoza, Marieta Hernandez, Francia Cole, Rebecca Clemente, Dorita Paguntalan, Paulita Gulapa, Roberto Clemente Jr., Leonila Macapagal, Maribeth Yoshioka, Ramon Tuason, Terry Davis, Edna Ocampo, Maria Fatima Dorado. Para king kapayapan ding kaladua da ri Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Frailan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Peping Bituin, Santiago, Victoria, Rodolfo, Luzviminda, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Ryan, Miguel, Pasensia, Corazon, David, Jerry, Cora, Humbilina, Nuring, Pido, Jesse, Ronnie, Among Popong, Annie and John King, Meli, Reynaldo, Juanita, Alfredo Senior, Adelaida, Macario, Epifanio, Arsenia, Jerry, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Amparo, Silvestre, Belen, Natividad, Santiago, Corazon, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Homer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Josefina, Ruben Senior, Saturnino, Charmaine, Jeronimo, Roy, Manex, Jimmy, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Teresita, Alfredo Senior, Elena, Reynaldo, Raymundo, Maxima, Primo, Lucia, Mario, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Archie, Nico, Estela, Catalina, Tecla, Ramon, Resgie, Benedicto, Arsenia, Jerry, Maria, Arsenio, Angel, Veronica, Felix, Magdalena, Abelardo, Rita, Francisco, Eugenio, Felipa, Rachel, Oscar, Epifanio, Sar, Lourdes, Narciso, Aurea, Benjamin, Cecilia, Juan, Cecilia, Jose, Virginia, Carmen, Marina, Paquito, Herminia, Crisanto, Paula, Jenalyn, Jesus, Trinidad, Roberto, Juana, Pedro, Carmen, Nelly, Rogelio, Ledelia, Jeffrey, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Aurea, Eulalia, Josie, Grace, Romel, Medardo, Emerenciana, Salvador, Lucia, Jose, Reino, Ronnie, Ponciano, Juanita, Nenita, Marisa, Maria Fe, Lizelle, Calixto, Norma, Alma, Carl Joseph, Alexander, Felix, Angelo, Arnold, Jel, Jonathan, Teresita, Arcadio, Alfonso, Rosa, Rosalinda, Rufina, Florencia, Alanis, Jesus Tayag, Lilian, Ruben, Bartolo, Roberto, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Ing daratang mamalita king kaligtasan. Mamalita king Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngeni para king Biyernes ning ka-29 a Domingo ning karaniwan a panaun. Misan pa pasalamat tamu king Dios king pamamie nang panaun kekatamu, ban magbalik lub kaya kaniting aldo Biyernes, aldo kapagsadyan para king aldo Domingo, aldo pamanyawad-tawad, aldo pamagbalik lub king Dios a kekatamung apanasakit karing kekatamung kasalanan at kakulangan. King katahimikan da ring kekatamung pusu, aduan tamu king Dios ing kayang kapatawaran karetang dakal a beses a penggulutan taya at pinili tamung pilinan ing kekatamung sariling kaburian. Ginu, ikang darapat karing sablang bage agpang king kekang parasan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ikang babie babala kekaming mangilag kami king lebadura da ring mapagkunwari, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang katunayan ding pengaku ning Dios Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, mitmung sikanan mung antabayanan ding sablang penandit ning bie mi. Panimunan mu ke sana king pamaglakbe mi king bie, pakibatan ding kekaming panalangin at ikabus king sablang kaligaligan. Itubud me ing kekang Banal a Espiritu ban pisan metungan na kami king kasalpantayanan at king pamakirake mi king kekang kasuyuan, makapagsadya kami king kekang arapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Uli nang Kristo, meging balen na kami ning Dios, a darapat karing sablang bage, agpang king keyang parasan, inyang pinili na kami keta pang minunang panaun. Inya ikaming minunang mika ating kapanayan kang Kristo, kekeng purian ing ligaya na ning Dios. At ikayu man, inyang dimdam yu ing balita na ning katutuan, ing mayap a balita, a minye kaligtasan kekayu. Meniwala kayu kang Kristo, uli na niti, mibie kekayu ing tatak ning Espiritu, antimong pinili na ning Dios. Ing Espiritu ya ing katunayan da ring pengaku ning Dios kekatamu, angga king kamtan tamung ganap ing kaligtasan. Sukat tamung purian ing ligaya na ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu, maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu, ban maging sariling keya. Ulitan taya pu. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu, ban maging sariling keya. Ikong sablang matulid a pamibiebie, king Ginu tumula kayu. Ikayung makipusung dalise, kapurian sukat yung ibie, kambe ning lira, Ginu kekayu yang purian, kambe ning gitara, panigtigan ye. Pakibat. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu, ban maging sariling keya. Uling ing amanu ning Ginu, mitmung katapatan, at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran ne ing hustisya at ing katapatan. Yatu keya yang kakatmuan king keyang pakamal. Pakibat. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu, ban maging sariling keya. Maligaya ya ing bansa, nung ing Dios ya ing Ginu na. Maligaya ya ing balen a pinili na. Ibat banua ing Ginu makalawe ya, sablang taung keyang lelangan, lalawen na. Pakibat. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu, ban maging sariling keya. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Mata ku keka lang ibuklat, O Ginu, ban kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kabang misisiksikan la ring libu-libung tau, angga king mipapandamusak na la, i Jesus migsalita ya pamung mumuna karing alagad na. Ngana, pangilagan yu ing lebadura da ring Pariseo, ngaku wari, ing pamagbanal-banalan da. Alang bage makatakap a e milantad at alang lihim a e mibulalag. Nanu man ing sinabi yu king maralumdum, maramdam king masala, at nanu man ing sinitsit yu king silid, mikulait manibat karing bubungan. Sasabian ku kekayu, kakaluguran, e yu pitatakutan ding makapate king katawan, at kaybat ala nong arapat pang marok. Sabian ku kekayu, nung ninu ing sukat yung pitakutan. Tumakut ko king Dios a kaybat nang mekamate, atin ya pang upayang mugse king impyerno. Wa, sasabian ku, tumakut ko keya. E ro wari pisasali mung mura ring 5 denas? Makanyan man, metung man karela e ne kakalingwan ning Dios. Agyang ing buak yu makabilang, inya e ko tatakut, maigit ko ulaga kesa karing dakal a denas. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Aldo Biernes, aldo gaganakan tamu ing pamagpakasakit ning Ginu. Aldo pamanyawad-tawad, aldo pamagbalik lub kaya. Aldo Biernes, aldo pamagsadya para king aldo Domingo, ing aldo na ning Ginu. Aldo pamanyawad-tawad, ban makasadya tamung marap kaya king aldo pamitipun, king aldo Domingo. Iting aldo, aldo ya ban surian ing milyari king milabasan, ban makapaglarin tamu at makapagsadyang marap king Ginu, king aldo ning pamanukum, king pangasubli rang mie ring mete. Aldo ning pangamate ning Ginu, aldo mate tamu naman sana karing kasalanan tamu, ban kayabe na, subli tamung mie king bayung bie. Makasanting a pamikatagun ining aldo ngeni ban migunam tungkul karing bage kekatamung gagawan muna, at ding bage e tamu gagawan, karing kekatamung kasalanan at karing kekatamung kakulangan. Ngana ning Ebanghelyo, alang bage makatakap a e milantad, at alang lihim a e mibulalag. Nanu man ing sinabi yu king maralumdum, maramdam king masala. At nanu man ing sinitsit yu king silid, mikulait manibat karing bubungan. Sasabian ning Ginu ngeni kekatamu, ala tamung asalikut kaya, uling mas kakilala na katamu, migit pa king pamangilala tamu karing sarili tamu. God knows us even more than we know ourselves. At datang ing aldo, ing anggang bala tamu asalikut tamu, ipakit na ngan ning Ginu kekatamu. Pero e na gawan ini ban ipakarine na katamu at itabi, ali, nune sasabian na iti ngeni, ban dinan na katamu pang panaun ban maglarin. Itulid ing bie tamu at magbalik lub kaya. Pero malyari mung sabian kaku ngeni, Among, matulid na ku man pu pamibie-bie, ala na ku man pung sasalikut king Apung Ginu. Papakit at papalual ku naman pu ing kayapan ku. Pero lupang e man pu magbunga ing mayap a gagawan ku, e man mapapansin ing malinis kung pamibie-bie. O ining pakibat para kekang mangutang. There is nothing concealed that will not be revealed, no secret that will not be known. Alang makasalikut at e mayakit, alang sikretu a e mipakit. E mu isipan a ing marok mu, yang ipakit na ning Ginu keka. Pati mayap mung gagawan, kaya yang papansinan, at keka na ngan ini ipakit king katataulian. Mapalyaring alang ablas keti yatu ing mayap mung gagawan. Ing sakripisyu mu ala mang kayablasan. Ing kekang katapatan, e da ka man susuklian. King kekang sipagan, e ka man sapat kabayaran, e ka migaganaka. Alang makasalikut king Ginu. Gawan mu mu ing mayap mung sukat daptan, ing Ginu na yang dapat mala king kekang pangarapan. At king arap naman ding taung purus na mu pamanlinlang, pamanlamang ing karelang gagawan. Detang taung purus mu kalabisan, detang taung purus mung kapanakawan, detang taung puru mu kalaraman at kasakiman ing karelang gagawan. O ining mayap a balita, a daratang karela anting marok a balita. Alang makasalikut a e mayakit, alang sikretu a e mipalto, e matudtud ing Dios. Kapilan man, e matudtud ing Dios. Ing mensahe kekatamu ngan ngeni, yapin ini. Karing anggang magkapilit, magpakakaya pati tulid ing bie ra, karing anggang manlamang at magmalabis king bie ra, karing magpakakayap o karing magpakakarok, e matudtud ing Dios. Alang makasalikut a e mayakit. Anya e ta susukung gagawang mayap, magbayu para king mas mayap. Kaluguran na ka ning Dios, maulaga ka king Dios, you are worth more than many sparrows, ngana. Mas maulaga ka kesa karing dakal a denas. At ating ulaga ing balang gagawan mu, at atin mu ring ulaga para king Dios ing balang e mu gagawan. Ngana ning metung a sikat a kanta kanita, "Ba't ikaw ay kaagad sumusuko? Konting hirap at munting pagsubok lamang. Bakit ganyan? Nasaan ang iyong tapang? Naduduwag, nawawalan ng pag-asa, at iniisip natutulog pa, natutulog pa ang Diyos. Natutulog ba?" Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain, natutulog ba ang Diyos? Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Atin kang ulaga king Dios. Ating balang daraptan mu, at e mu daraptan. Ating ulaga king Dios. Ngening kutang, nanung kekang daraptan, at nanung e mu daraptan. Amen. Talakad ta pu ngeni at iyampang taya ing panalangin ning kekatamung balayan. Ginu, balikdan meng mitmung lugud at pakalulu ining kekang balayan a makatipun ngeni keti kapamilatan ning kekang Espiritu, king katapatan at kapasalamatan keka. Pakiramdaman mu sa rening panalangin a ipayabut mi keka. Ablasanan mu ing mayap ming gagawan king e ra man akakit deng tau, at kekang patawaran ding kekaming kasalanan. Ngaming manalangin, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king Santa Iglesia, parati ya sanang talan matalik karing turu nang Kristo, alang takut kenu man, king beluan a ing Dios e na kalingwan kapilan man, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk ding bansa, kapilan man sana maging makabuklat la pusu't kaisipan king karelang pamanalala, king beluan a alang makatakap a e milalantad, at alang lihim a e mibubulalag, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang miyembru ring Catholic organizations, agyang mangailangan lang maragul a sakripisyu, parati ra sanang gampanan mitmung kasalpantayanan ing karelang katungkulan, balang malawe ating katuliran arapan na ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatang ngang makatipun ngeni keti, ing mumuna ta sanang pagobran, ya ing kasalpantayanan ta kang Kristo, ban makilala tang banal arapan na ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. King katahimikan da ring kekatamung pusu, aduan tamu king Dios ing sarili tamung kapagnasan. O Ginung Jesus, Ika ing kekaming bukud mung kayablasan. Patawaran mu ke sana karing kekeng dewakan, at ilako mu ring kekaming kasalanan ban king tauling aldo, makapakiabe kami kang Abraham a kekang pepabanalan, kapamilatan ning keyang kasalpantayanan. Ika ing mabibie ampon mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Dios, Dios, sikluban uli ning kekang kayapan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kanaku at kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu rening kekeng panalangin at ain, a daraun mi king kasalpantayanan at lugud. Iyatad na ke sana niting Eukaristia king kekang ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit ampon numan karin. O Ibpa, lubus mayupaya at alang anggang mabie Dios, pupurian da ka at pasalamatan para king kekang pamanantabe at pamagmalasakit king yatu, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Busal ning kaguluan ampon pamisasagsagan, balu mi king ika ing mitutuntun karing kaisipan mi, king pamibalak kapayapan. Ing kekang Espiritu babayu no ring pusu mi, ding mipapate-pate akakua rang mipagmasalese, ding pikawani ning e pamikaintindi, mikakaluguran lang pasibayu, at ding bansa abe-abe lang magdulap kapayapan. Panamdaman mi ing pamagobra ning kekang Espiritu, potang ing pamilaban-laban, pupupusan ning pamikaintindi, potang ing pamipagkamua, mapapawi pauli ning pakalulu, at ing kapagnasan gumanti, babie dalan king pamamatawad. Uli nita, e kami sukat patugut pasalamat at pupuri keka, kagum da ring sablang koro ning banua, daralit ming alang tuknang ing kekang ligaya. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios ning upaya ampon sikanan, pupurian da ka king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristo, a daratang king lagyu mu. Ya ing amanung magdalang kaligtasan, ya ing gamat a duduang mu karing makasalanan, ya ing dalan painturu king kekang kapayapan. O Dios a Ibpa mi, mipalaut kami keka dapot king kapamilatan ning kekang Anak, binalik mu kaming pasibayu keka. Dinaun me king kamatayan, kanita mibalik kami lub keka, at akit mi ing dalan papunta king balang metung. Uli nita pagmasusyan mi iting pamakisut akamtan nang Kristo para kekami. Aduan mi ngeni keka, o Ibpa, ing pabanalan mu la ring reting kalam king ambun ning kekang Espiritu, ban magawa lang katawan at ampon daya ning kekang Anak, kabang tutuparan mi ing pekapanabili nang daptan mi. Atatandanan mi pa kanitang benging bayu ya mete para kekami, kabang mamapun la. Kinua ne karing keyang gamat ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikong ngan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Kayari ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan king keyang kayapan, binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikong ngan minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mebie ya, i Kristo datang ya pa king kakasan ning panaun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan ning panaun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan, king kawakasan ning O Ginung kekaming Dios, penibala ne kekami ning kekang Anak iting waga ning keyang lugud. Pagmasusyan mi ing pamigaganaka king keyang kamatayan at pangasubling mebie, at daraun mi keka iting kalam a pigkalub mu kekami, ing sakrifisyu ning pamakipagkasundu. Uli nita, aduan mi keka, o Ibpa, ing tanggapan mu kami sana kayabe ning Anak mu, at kapamilatan ning pamisulu-sulu mi kaniting bangkete ning kapasalamatan, katmuan mu kami king keyang Espiritu, a manulu karing anggang sugat ming panamdaman, pati na karing kekaming pamisagsagan. Mananu na sanang iting Espiritu papanatilyan na ing pamakisanmetung mi king kekaming Papa i Francisco, at ing kekaming Obispo i Florentino, kambe da ring sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang tau. O ipabustan mung ing kekang banal a kapulungan, maging tanda ne ning pamisanmetung at maging dalan ne ning kekang kapayapan. Inaus mu kaming mitipun-tipun keti makapadurut king lamesa ning Anak mu. Tipunan mu la naman sa king ganap a pamisanmetung ding taung miyayaliwa lahi, salita at kabilian king bie. Tanggapan mu king kayarian mu ring kapatad ming meyangu na bie, ngeni matudtud na la king Ginu, at ding sablang memuna keti king yatu. Ika mung bukud ing makibalu king karelang kasalpantayanan, ban kagum ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing keyang esposo, ding apostol, lalung-lalu ni Santiago at ding sablang banal, matula kaming misulu-sulu king ganap a kapayapan, king bangkete ning bayung Jerusalem, kambe nang Jesucristong Ginu mi. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ding Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan at tiwala king Dios a malugud kekatamu ngan, magpaulaga king balang metung kekatamu. Maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ginu. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming miligtas king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me ampon pisan metungan me agpang king kaburian mu, ika mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta pu ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesucristo ing kayablasan karing sabla tamung kayapan. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu ikatamung mayayaus ban makirake king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang ing katawan at daya ning kekang Anak, a birian mung tanggapan mi king kekang dulang, pagkaluban na na king dake king keyang bie king ligaya karin banua, Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Alang makasalikut a e mayakit, alang lihim a e mibulalag. Maulaga tamu king Ginu, at atin mu ring ulaga kaya, nung nanung gagawan tamu, at e tamu gagawan, ing marok tamung gagawan, at ing mayap tamung kararaptanan, atin ngan ulaga ini, datang ing aldo. Inya kabang atin pang aldo, kabang atin pang panaun, pilinan ta na ing manayun. Pangadyan taya pa rin pu aldo-aldo ing banal a rosaryo para king kapayapan na ning yatu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie, at ipagkalub na sa ning pekamalalam nang kapagnasan ning kekong pusu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing bie yu. Salamat king Dios.